Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Naba TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Ndinivile. Ha, ndinivile, ndinivile, ndinivile nisiza kwaphezolo, ndinivile ndandibona emaphupheni uThixo wanizisa pha kum. Ngxaki ntoni? Heyi, tata umfundisi, usibona singena. Haleluya. Besike sahamba nobhebhi kwindawo besiye kuyo. Xa sifika apha endlini, safika lo mntana ude yambona unyana wam lo mkhulu uDani, safika ekhuphe yonke impahla yethu ngaphandle. Yinto efana nale enzeka ngaphambili nomyeni wakho. Ayingeni ke, tata umfundisi, le nto ithethayo. Litshena idimoni litshena. Andizelanga leyo ke yakatatakhe. Thetha, thetha, litshena qha idimoni, thetha. Okay, heyi, simkhwazile, samncama, uyasigxotha. Hawu madoda. Uthe xa phuma, tata umfundisi, waphuma ephethe iphepha. Wabe esithi indlu le yena yeyakhe. Le ntwana iphantsi kolawulo lukaSathana kavakalayo. Yho. Iphantsi kolawulo likaSathana. Udinga owona mthandazo. Uyaligxotha. Umfundisi. Hayi, akho nto idinga Ndiyakuxelela. umthandazo phaa, ufuna ukubethwa. Akho nto idinga umthandazo. Hayi, akho nto ilungiswa ngezigalo, sisandla esi uDani, ndimbeke isandla, bantu benkosi, ndimbeke isandla uDani. Please. Ndimbeke isandla abonane noThixo, uhlangulwe umphefumlo kaDani. Please, tata umfundisi, yiyo le nto ndiqonde uba umntu wokuqala oyaziyo imeko nguwe, manize kuwe. Yiyo le nto sibona silapha. Hayi bantwana bam, mandithandaze nani, ndiphi ithuba ndiye noDani, sibashiye abantwana apha, sihambe wena mama wakhe. Kulungile tata, siyabulela. Thandaza omfutshane, bantwana bam, before siphume. Amen, Nkosi. Thandaza omfutshane, Nkosi. Malusolungileyo. Jesus. Daliwe sizulu nomhlaba, nantsi le ntwana ihlukunyezwa nguSathana, Sathana ixhothu mama wayo, ixhothu unyoko, kuthiwa bekuyihlo nonyoko ukuze yolulwe imihla yakho emhlabeni. Phamandla ke Nkosi, phamandla Mthixo wam, phamandla Kumkani, wayihlangula le ntwana, wayihlangula kubekho umanyano kwela khaya. Cela kwekha Baba ngolwasifelayo Nkosi yethu Yesu Kristu, amen. Amen, Nkosi. Sambeni, shiya abantwana apha. Kulungile tata. Hey baby, sakhe sihambe ke. Yageza le ntwana, Sathane. Yho, Nkosi yam. Uzamadimoni. You're my baby, baby. Ngibona wena ngibalo balo, ngibalo balo, ngibalo balo. Imvula isitsho. Ah, yatsho le mvula abantwana bam. Yatsho le mvula, yatsho le mvula. Kodwa siyaphuma sokwenza umsebenzi kaThixo. Imvula isitsho njalo. Watsho noNowa. Yaphuma. Mntanam. Ndicela usimele kancinci. Asizelanga loo nto leyo apha. Asizelanga umthandazo. Wenza ntoni? Asizelanga umthandazo. Wenza ntoni mntanam? Mfundisi, into eyenzekayo uxokile. Uthethe ulwimi. Ulwimi olu uba udala uswelekile. Hayi. Mfundisi. Hayi B. Uyithethe ingathi uyibonile ngamehlo akho. Utheni le nto uxoka? Hayi Utheni le nto uxoka ngezidevu zakho? Hayi B. Siseshwazi kathethe no B. Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Awuyazi lo thetha ngayo. Nemvula iyatsho. Hayi, nywa intoni wena? Nywa intoni? Uthi nywa intoni wena? Yabona wena? Hey, B. Ulimimenemene wena. Yime wena. Ulimimenemene wena. Esenza lifaka impama. Hayi B. Hey. Hayi. Hayi B. Hayi. Hey B. Mandicacisele abantwana bam kwenzeke ntoni. Mna ndithi ndihamba apha esitratweni ndinyathele ndadibana neli gxibha lexhophololo lexila lihleli nje litye iblack label kuthiwa ngurhadebe elithe kum abantwana bakameri uDani noSim bhubhiyane babhubhile. Ndive mna ngela gxibhi le ndoda urhadebe. Oh, uvile ngoku. Ndivile. Uvile ngoku. Ndivile bantwana bam. Uyekele uyibone. Hayi, suni madihle, uyekele uyibone ngoC aba bakho. Undichazele. Ngoku uthe uyibone ngoC. Wandithuka kabuhlungu kangaka. Wandithuka umfundisi kabuhlungu kangaka. Hayi, tata. B, hlobo urhadebe beyichaza ngalo laa nto. Uyichaze ingathi wena Joyce. Uyazibonela ngamehlo akho. Into beyichaza ngalo. Babela ke mfundisi ne endizeleyo ngoku apha. Nawe Joyce, sizohamba ke siya phaa kwaMary. Kule mvula itshoyo sizohamba siya phaa ngoku. Usiphumele, bantwana bam. Ngoyilungisa. Kodwa masithi sisiya phaa sisimane kube noko sehlile. Ndiyacela. Tata, siphantsi ukufa. Ndicela uxolo. Siphantsi ukufa. Ngurhadebe. Ngurhadebe. Ndicela uxolo bantwana bam. Ndicela uxolo ngurhadebe oyithethe le nto yahlaba entliziyweni yam. Wayithetha ndiyayibona bebhubhile uSim noDani. Ngurhadebe bantwana bam. Ngurhadebe nam bendizama ucommunicate loo nto kuni. Ndiyayicela ke bantwana bam masambeni siye kwelaa khaya siphume kule mvula ngoku isini njalo. Basabe. Thixo! Soba ngoNowa mntana. Thixo! Asoze, never with my name. Never. With my name. It will never With my happen name. again. It will never happen again. Let's go. Hayi, hayi, kunene wena. Kunene. Siphuma imvula isitsho. Yena Nowa. Bantwana bam, siphuma imvula isitsho. Yena Nowa iyo. Nkosi yam. Hayi, naba sebelapha. Hallelujah. Mfundisi. Hallelujah. Hlala lapha, hlala lapha mfundisi. Nkosi yam. Oh, Mary, Mary. Mfundisi. Mary, Mary. Sister Mary. Yey, Jena, Sister Mary. Oh, Nkosi yam, hallelujah. Molweni mfundisi. Sorry man kuba late guys. Ndisalungisa nje izinto. No, singaqalisa sister. Ithini gender? Hayi, hayi, hayi bhuti. Akufuneki apha. Into yefamily le. Kaphumi. Okay. Yo, hayi kodwa Sister Mary phambi kwabanye. Hamba, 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 hamba. Jesus. Sawulinda apha ekitshini ne? Brother Chaya. Mfundisi. Akhokele ngempilo. Akhokele ngempilo. Ndizolandela endlu kwakuzama ukubuza uba uSister Mary unjani na. Khambuze uba unjani na uSister Mary. Ndikuthuma ke kuba ndizama unyengeza umoya novuthe likaThixo simkhonzayo xa nidibene nempilo ekubuzweni uSister Mary. Kambuze kusama. Mfundisi, mandibulele. Nkosi yam. Mandibulele kakhulu. Sister Mary, andifuni ube ndiyenza nje le nto. Imeko ekuhlaleni kwethu ingekho ntle. Ndithi ke Sister Mary, size apha nomfundisi. Yes. Kuba sikhathazekile silibandla. Yes. Yasihlupha into engabonakala kwakhe ebandleni. Yes. Inkonzo ayimnandanga, Nkosi Sister yam. Mary. Siva kabuhlungu silibandla. Nkosi yam. Sister Mary man, sakucela man. Khakubonakale nje. Sakucela Sister Mary please. Fundisa ndiyazi. Mary amadi nganetyala tata tshujeya utshujeya kukho ivatyhum yongabonakali kwakho lucelo osuluzeleyo ubuye. Hayi ndiyanova mfundisi. Ndiyaniva ngale suspension. Akho ngxaki mna into endizawuske ndiyenze ke ndawuse ndihlale apha endlini ndiseve i-suspension yebandla. Andinangxaki noko. Oh siyakuva Mary. Uthi wena akunangxaki. Then mina mfundisi nengxaki. Hayibo ingxaki yantoni na brother J? Mfundisi. Ingxaki J. Ingxaki mfundisi. Ingxaki. Mfundisi. Why can't we suspend uMary? Ingxaki. Why can't we suspend uMary? Hey, kanti ngaba sikhona isazeti isizathu wena J somsuspend uMary? Ngaba sikhona? Mfundisi. Yeah. Mary, cela nje umzuzwana umfundisi just 2 minutes mfundisi phandle. Cela ubone apha phandle man please. Khona ushaya amanzi J. 2 minutes nje. Cela sincokole phandle mfundisi. Please. J. Ndithethe kakuhle nje ndifuna izapho sithethe kakuhle ndithe kuwe ndiyolisize apha ndithe kuwe thatha umary uncokole naye kakuhle indlela erayithi mani mfundisi yitshansi yakho lena sokuphuma thuba Jaya ndiyakuva futhi. Uyatatazela fika uyatatazela uyatatazela. Ndiyakuva Jaya futhi. Ndiyakuva Jaya. Come on. Jaya ndibethwa luvalo. Ndibethwa luvalo langongoza. Ndivumile. Langongoza uvalo lwam Jaya langongoza. Andazi ngabongo langongoza oluvalo. Mfundisi. Jaya. This is your last chance. Le. I'm giving you the last chance. Le. Ndifuna ungene phakathi and xa ufika phakathi awuthethi kakhulu mfundisi. Thatha umere umsondeze. For the kiss. Jeya, ukumfuna uMary ngenye into mntanam. Ukumfuna ngenye into ndiyamlangazelela, ndiyamlangezelela okweJerusalem. Thetha yabona? OkweJerusalem. Thetha ngamandla. OkweJerusalem. Ndiyamlangazelela mntanam. Yabona le phawu nayo ngoku sebenzise phaa. Ohlobo ngicela ngani? Iya phaa kuye. And akufuni uthethe kakhulu. Ndifuna umkhise. Kiss her. Noba uthe uthi hayi uyaphandla uyaphandla uphandla uzawucimela ufa kiss. Kiss. Ndiyakuxelela. Just nje. Afuthi ndiphuza mna mani. Ntoni ngoku? Hayi mani. Kodwa umphuze mani. Ndiyamlangazelela. nje. Ungene phakathi. Ngena phakathi. Umphuze. Yes. Yho. Yinto lenzima. Mfundisi, mina ndimzama. Hayi madoda, hayi hayi. This is too much. Igwala eli. Indalo isegazini ubugwala busegazini. Baleka kwiveins. Hayi madoda. Thini molweni mfundisi. Ni right kodwa? Sis Mary. Oh yes. Asivile Mary into enzekileyo man. Oqala ushiwe ixexe lakho. Kulahleka ngokungxa indakwenu. Siyo? Sithi masovela ke noMary wena mfundi wena Mary sinomfundisi. Akuhlanga ngehlanga wena Mary. Siyazi uba umntu obhubhileyo kodwa ke akuhlanga ngehlanga kulahlekelwa ngabantu obathandayo. Wena bagcinishe nje. Abakuhle Mary nakufundisi. UAbraham wakho lowo. Wena ndifuna ube nguLazarus kuye. Hlala esifubeni Mary. Hlala ntombi uzamna kwakho. Incame, incame mntanam. Mama. Yintoni ngoku? Esimbulela. Andiyazi umfundisi. Ntombi, ntombi, come to daddy. Get a hug. Yiza mntanam. Soyika ntombi. Please. Sincama, sincama. Asibanike ichance. Sincama Mary. Lo mfundisi uzoncokola apha kumamakho. Cela sibanike ichance. Bayancokola. Malunga nezinto ezenzekayo. Sincama Mary. Yima mntanam sincama. Umfundisi ndenza isifuthufuthu. Yima Mary sincama. Sifuthu somoya omhle mntanam. Give him a chance, son. Sifuthu somoya omhle. Sincama Mary. Jesus. Sincama mntanam. Sincama Mary. Sincama. Umfundisi ndibashushu kaloku. Yima ubushushu moya ongcwele. Ubushushu busilelekile ubushushu ncama Mary. Sincama mntanam. Yho. Kuzolunga Mary va. Umfundisi kwenzeka ntoni hayi? Yima Mary. Yima sincama mntanam. Sincama Mary. Sincama. Kuzolunga mntanam. Mfundisi, ukhona, ndikho. Ndoba yintoni ngaphandle I'm kwakho? your right hand man. Atsho kuwe athi ngithembe. Egxalabeni. Eh? Egxalabeni. Le flank. Mamela ke mfundisi, nantsi enye into. Khona mani ingxakana izawuvela okanye seyivelile ke phofu. Yapha endlini. Akho nto imbi. Ndizake ndinqabe, mfundisi. Hayi manje, thini nangoku? Ndiyaxolisa uxela ezo ndaba, ndizake ndinqabe, mfundisi. Hayi manje, yamani. Ndinqabe kancane. Uhamba nje phantsi kule meko ndikuyo. Ayona ndathi ndihamba seyisotekile, sibana wari. Seyilungisile. Hayi, sabe seyilungile, sibana wari, seyisota out. Ukunqaba kuthini, Jeya? Hayi. Kumane kuvela uphinde uvela uphinde ungabonakali. Mfundisi, I'm just one phone call away. One phone call away. Bethe nje emnxebeni. Kukho nezinto ke zo WhatsApp ngoku. Exactly. Sixoxe lena kwa WhatsApp. Uphinde ubize laa nto ithi umama bani? Mama umfundisi. Mama umfundisi. Engubani igama? UMary. UMary. Kanjeya. No, we're going somewhere. Uyandonwabisa, No, we're going man. somewhere. Sibana Kodwa wari. wenqabe kakhulu. No. I'm nothing without you, No. Jeya. Fana nam, I'm nothing without you, sir. Yeah, man, I'm nothing without you. Ijonga ezilaa nto kaAmerika, kwelo Amerika ixesha umhaka chazekile. Mama waya kuyo wafika, okay. Nantsi nto bendiyifuna, undichasile ma. Jonga indlela ongena ngayo, ungena kwathetha ayakumbawuxa akuyena imisebenzi. Uyithatha laa ndawo. Ndikoba la ndithenga. Ndikoba ndithenga. Ya, ndifuna uthetha kakhulu. Sinjani isifuba sakhe? Yho, uyadika uJeya. Hayi, suka man. Eh, uJeya. Uzokwenza ntoni? Eh? Khona into ofuna uyenza? Yeah? Ikhona into ofuna uyenza? Uyafunda sikahle wena ubani? Ndiyakwazi nje. Kakuhle wena ubani? Ndikwazi kakuhle, Ungibone Jeya. kakuhle. Jeya. True colours. Awushowe true colours. Ndikwazi kakuhle, unguJeya lo ungenazinyo ulapha phambi kwam. No. Lo ungenazinyo ulapha phambi kwam, ndikwazi kakuhle. Wow. Ya. Eh, lazi kwenzeka nto kulezinyo qala. Ya. Eh? Andifuna uyazi. Okay. Qha nazo uJeya lo ungenazinyo Ungayazi. phambi kwam. Wena ungayazi. Jeya, brother Jay, mfundisi. Hayibo. Hayi, akho nditheni. Ah ah. Akho nditheni. Thetha, akho nditheni. Zekudala mkhaba lo. Qha ndiyazithanda. Uthini usithanda? Uthini usithanda? Hami. Awuxelela masa wena. Hami silwa. Lokutselela masa wena. Wena ninyaka phela ikhawuthi ziqumbuluza ingakhawuthi endlini yakhe izinto. Ikhawuthi kanokutsho. Mali ebandla ke. Ha! Le suppose ikhayikawa ngayo. Ah! Yes. Yes. I knew it. Yes. Ah! I'm not touching nothing. Jeya. Yima. Yima. Who are you? Ndazi, ndazi kakuhle. Yima, mamela apho, ungubani wena? Ndazi kakuhle. Suka kude mina nawe, ndazi kakuhle. Ibhedi, Jeya. Ibhedi. Ibhedi sayithengayo, Jeya. Ibhedi yimali ntoni, Jeya? Laa bhedi sayithengayo, Jeya. Utya i-all brown ecaweni. Yabhala umlomo. Athi cwaka, Jeya. Ndahamba nawe, Jeya. Ndakusetrak in. Emotherwell. Etrackers in. Ayazi kwenziwa ntoni phaa. Hambi kuloo ndawo. Kwayiza. Kwayiza. Hamba nawe, Jeya. Uzondithatha ondisa etrakini. Asetrakini. Yayazi nje. Wasetrakini? Yayazi nje. Yakusa wena, Jeya. Ya. Nowandi momfundisi wemkapha ebandleni ntoni. Ndayazi mna. Njengokuba ndiyazi wabhaqwa lo mntana wesikwayireni lo. Izapho, yabona ke, Jeya. Endlini kamamfundisi. Jeya. Uphi umamfundisi? Jeya. Amamfundisi. Hayi ngendawo kule nto. Engandinayo kanye ngendawo kule sithetha ngayo apha. Ucela masa wena. Afuna uthetha kakhulu ngawo. Andifuni uthetha kakhulu ngawo. Uqala ndikoyiki wena yeva. Uzokwenza ntoni, Jeya? Andikoyiki mna. Hey, uzokwenza ntoni? Andikoyiki. Jeya, uzokwenza ntoni? Hayi. Eh? Uzokwenza ntoni? Sondela. Jeya. Hayi, andinomasela futhi. Jay, Jeya, uzokwenza ntoni? Andinomasela. Uzokwenza ntoni? Hayi, hayi. Uyakubetha, uyakubetha Jay. Uyakubetha. Jeya. Jeya, jonga, yakungquba ya. Yandiva? Yandiva? Yakungquba, Jeya. Yandiva? Awazani nentloko yam wena. Yakungquba, Jeya, kudini yava? Usithimele le mpahla ijeki, awazani nam. wena. Yakungquba, Jeya. Yakungquba, Jeya. Qalisa. Ndikuqalisa. Ema brrr. Phendula man. Come on, naxesha man. Maphi. Hey. Hayi dlula mfoka bawo. Akusabuliswa ngoku. Eh? Kusabuliswa ngoku. Fanele ukubulisa, Jeya. Hayi, ndabuza, kusabuliswa ngoku. Ufuna jele ukubulise na? Ntoni unayo? Ntoni unayo? Ufuna umolo, Jay? Bangabulisi. Jay. Ntoni unayo ngoku? Ufuna umolo, Jay? Ufuna umolo? Yandibetha ngoku. Molo, Jay. Yandibetha ngoku. Molo, Jay. Yandibetha ngoku. Molo, Jay. Hallelujah. Molo, Jay. Yandibetha. Molo, Jay. Wathi ngifuna umolo. Wathi ngifuna umolo. Into nayo ngine yona. Molo, Jay. Mfundisi. Yeah. Emadoda ayipheli yava. Mpahla ndini. Sashona ngoku mpahla edeki. Shit. Bastard. Betha kum. Ayindazi le. Awundazi wena. Hey, Kubando, maswidi lafo Fuyo lo, girl we love you Bible, fede milanga, sfelanga we that's true Futhi kakhulu, so easy, easy, capsis Afuna idance, mixa nomjito accomplices Afuna papa, mapapa ze-helicopters Waputa luta nani ziyabuyela kama sisi Kama sisi uputa luta ngabuya phakamis Will you be my one and only sisi uyangisanganisa uNkulunkulu wahlanganisa Ngawanakile amahita bazosela ngama-chainsaw bezama ukuhlukanisa phofu sasela baba since nix zithumela bomalume ususo bamisisi na hopeful abazali bagrand khule ngami hopeful ilove ngami yamkhulu mama yeah.